Good morning, mga ka-idol. Ako hi Simon Bindanillo. Simple la na pagkatawo pero may pangarap. Aadi kami niyan na nagbubuhos sa pangatlong beam dito sa taas. Amo inin akon mga kaupod, mga ka-idol. Kay pati timekeeper bumulig na kay para mabilisan ang trabaho. Ginbubunlot na niya an halo para ha igbaw, para dawaton an usa na labor. Amo inin amon timekeeper, hi James Millar. Salamat han imo pagbulig ha amon. Mga ka-idol, amo na inin kalabasan han amon lintel beam. Baga manipis la gad ini hiya. Kay lintel beam man la. Baga suportar la ini para diri hiya mabuak han igbaw na side. Salamat, mga ka-idol. Please comment and subscribe, like na rin, mga